Ko ngā manu kōrero. Ko ngā manu kōrero. Ngā manu kōrero. Tihei! Mauri ora! Ka kūkū te kūkupa, ka auau te kuri, e kōrero Pākehā ana te Māori. E tū nei au i roto i te wānui a Tāne. E tū nei au e whakarongo kau ake ana ki ngā rongo katoa o te taiao. Te mākū o Papatūānuku, ngā hau o Tāwhirimātea, ki ngā ngārara, ki ngā awa e rere ana. I roto i te wao, ka rangona whānuitia ko te tangi o ngā manu. I au e tū nei, ka rongo au i te waiata o te kūkupa. E mōhio nei tātou ko te kūkupa he manu rangatira, he pīkiwhara! Ā, ki taku rongo, he manu tino reka rawa atu. Ka kite au i tōna āhua. Ka whakaaro ake au ki tōku reo Māori me tōna rere. He reo rangatira, he reo reka rawa atu anō hoki. Kāhore he reo kōrero, he reo whakahīhī i tua atu. Ka toko ake te pātai ki roto i ahau, Nō hea mai tēnei reo taketake? Nō hea mai tōku reo rangatira? Mai i taku pēpitanga, kua rongo nei au i ngā kōrero e mea ana, Te reo Māori, he reo nō ngā tūpuna, he reo i tākohatia mai ngā atua, me taku whakapono ki ērā kōrero. Engari, i pēhea i tae mai ai tēnei reo ki te Māori? Ko tētahi whakamāramatanga i rongo au mai i a Whaea Kaa Williams e pēnei ana, Taku mana tawa, taku mana pou. He kākano ēnei. He kākano ēnei i kawea mai te kākā i roto i tana korokoro mai whai ki rānō. Ko te mana tawa, he kākano whero. Ko te mana pou, he kākano mangu. I roto i ēnei kākano ko te reo whāioio, te reo tawhito mai i Hawaiki. Hei tā ngā kōrero, ka tae mai te kākā ki Aotearoa nei, ka tū haene e ia ēnei kākano ki runga i te whenua, ka tupu. Ko te mana pou, ko te wairua tēnā o te reo. Ko te mana tawa, koia tēnā te hua kei roto i te reo. Ka tupu te rākau tawa, ka pua, ka hua. Ka rere mai ngā manu katoa ki te kai ngā hua. Nā tērā, ka uri ki roto i ngā manu, ngā oro me ngā reo. Ēnei mea te kōrihi, te whiowhio, te rōreka o ngā waiata. Ka rongo koe ki te ataahua o te tangi o ngā manu e tauiratia nei e te whakatauki rā. Ka koekoe te kōkō, ka ketekete te kākā, ka kūkū te kūkupa. Ka noho ngā manu nei ki roto i ngā rākau o Aotearoa, ka tae mai a Māori, ā, ka kite i te pai o ngā manu o te whenua nei, ka tae ka kaingia. Nā tērā, ka whiwhi a Māori i te reo whāioio, i ngā reo katoa i haere mai whai ki rā anō. He aha tōna putanga? Ko ngā reo pērā i te reo karakia, te reo ōkawa, he mana pou. Ka rongo tātou i ngā kupu whakatauira pērā i te kākā tarahae, ngā manu kōrero, ngā manu kōrihi. He aha ērā? He reo ērā. Kei roto i ēnei reo ko te ātaahua o ngā mita o ngā reo katoa o ngā iwi o Aotearoa. Kite ana kei roto i a tātou whakapapa ngā kōrero i taki haere ana i ahu mai te reo Māori i hea? He aha hoki tōna hua ki a tātou te iwi Māori? Ka kūkū te kūkupa, ka auau te kuri, kua whai reo Māori, te Māori. I te wā i rongo ake au i tēnei whakataukī ka kūkū te kūkupa, ka auau te kuri, huri tonu aku whakaaro ki ngā kurī o Muriwhenua, ki aku kurī moana e kaukau haere ana, e porotiti haere ana i roto i ngā tai o Tokerau, i ngā tai e papaki mai rā i te reinga. I au e tū ana i ngā takutai, ka rongo au i ngā, i te reo o te kurī moana e hāmama mai ana, e auau ana. He karere. He karere mahurangi ki te iwi. Aini ake, ka panoni te ao. Ko tōku reo Māori, ko tōku tino tuākiritanga. E kore rawa e memeha, nē? He reo kōrero, he reo ora? Nō reira, me pātai ake au, mēnā he pērā rawa te ora o te reo, mēnā i mārama te tangata ki te tino wāriu o te reo, he aha i ngaro ai? I te taenga mai o te Pākehā, i kite rātou i te aroha o te Māori ki tōna reo, ā, i kite hoki e taea ana te reo te whakamārama i ngā āhuatanga o te taiao me te whakapapa haere i ngā hononga ki te taiao. Nā tērā, ka whakaritea ngā Pākehā. He rautaki kia whakaakona ngā tamariki ki te kōrero i te reo Pākehā i roto i ngā kura, kia kaua te reo Māori e kōrerohia. Nā te Pākehā hoki te whakaaro i whāngai ki te Māori, E, horekau he hoa o te reo Māori, e kore koe e puta ki te ao mā te kōrero i te reo Māori. Kia mahara tātou, he mea nui tēnei. I te mea, koia tēnei ko te tīmatanga o te whakapapa mō te kore kōrero Māori o te Māori, ā, e ū tonu nei i ēnei rā. Ka kite nei tātou, ki te kore te reo o te Māori, he mahi uaua tōna ki te tū Māori mai i roto i ngā āhuatanga, i ngā kaupapa katoa. Kua ngaro. Tē mōhio aua kaumātua Pākehā rā. I mārama tō rātou kite, mā te whakakore, mā te whakakore take i te reo Māori ka taea ngā tikanga Māori katoa te whakakore. I ēnei rā, e haere tonu ana taua mahi whakakoretake i te reo Māori i waenganui i ētahi o tātou. Kua tata kore ngā kāinga e kōrero Māori. Kua kore ngā tamariki e kōrero Māori ki a rātou anō. He maha ngā kura me ngā whare wānanga e whakaako ana i te reo Māori. Nō reira, he aha kē te take e kōrero Pākehā tonu ana te Māori? Ko tētahi whakapa, ko tētahi, ko tētahi whakaaro pea. Nā te toka ki te hinengaro o taua whakaaro e mea nei, E, horekau he hoa o te reo Māori mō te Māori? Kua kore pea e whakapono he oranga kei roto i te reo. Kua mataku te Māori ki tōna ake reo. Ka kūkū te kūkupa, ka auau te kuri moana, kua kōrero Pākehā te Māori. E tātou mā, ehara i te mea kua ngaro rawa atu tō tātou reo. Heoi anō, me rapu ake tātou i tētahi rautaki hei whakaora mai i te wairua o te iwi Māori e pokea tonu nei e te whakamā. Tēnei āhuatanga he mea kua whakapapatia mai ki a tātou. Engari, me kaua tātou e pōhēhē me noho pēnei mō ake tonu. Kei roto i te reo, he rongoā hei mirimiri i te hinengaro me te wairua. Me rapu ake tātou i tētahi rongoā hei mirimiri i ngā hononga whakapapa kua roa nei e noho pōrearea ana i ngā mahi tūkino o tauiwi kia māmā ake te wairua. Kua rongo kē tātou i ngā kōrero o Takuta Mason Durie mō te whare tapawhā. Kia ora ai te tangata me tū tika ngā pātū o tōna whare. Arā, te taha tinana, taha wairua, taha hinengaro me te taha whānau. Ka kapo ake i tēnei kōrero, mena tātou ka whakaritea i tētahi whare hei whakarauora i te reo Māori, ka pēhea ngā pātū o te whare? Me pēnei pea he kōrero māku. Ahakoa te aha me whakamana tonu tātou i te taha wairua me te taha hinengaro o te tangata, i te mea, kei reira te reo e noho ana i mua atu i te puta ā-waha mai. Kei waenganui i a hinengaro me wairua a mauri e noho ana. Ā, e mōhio nei tātou ko te, ko te mauri, ko te reo tonu te mauri o te mana Māori. Ko ngā pātū e rua e toe mai ana, e aro ana ki te puta mai o te reo. Ko te reo kōrero e rangonahia nei e te taringa. Ko te reo ā-tinana e mātakihia nei e te kanohi. Ēnei reo ko te whakatinanatanga o te mahi ngātahi o te hinengaro me te wairua. Ki te hinga tētahi o ēnei pātū, ka raruraru te āhua puta mai o te reo, ka tāpepe, ka hapa, ka whakaaro a hinengaro e hē ana, ā, ka ngaro te hiahia ki te kōrero. Mā te akiaki, mā te poipoi, ka tupu te māiatanga ki roto i te tangata, ka māmā ake te wairua, ā, ko te hiahia ka rere te reo. Kei roto i au he kōingo. He kōingo mai i taku manawa ake mō tōku hiahia ki tōku reo Māori. He reo tēnei i takea mai i Hawaiki rā anō. He reo i whangaia mai i te waeone a Tāne. He reo e honohono nei i ahau ki taku taiao, ki ngā tini āhuatanga i roto mai i te ao Māori. Tōku reo Māori, he reo kua panoni i ngā āhuatanga o tauiwi. Engari, he reo e haumanu nei. Kua tae ki te wā kia whakairohia he whakapapa hou, kia epahia ngā toka e ū tonu nei ki ngā hinengaro, kia wātea ai hei te reo Māori hei korowai mōku, mā tātou hoki i roto i tēnei ao hurihuri. Ka kūkū te kūkupa, ka auau te kurī moana. Ahakoa te aha, ka kōrero Māori anō te Māori. Mauri ora. Ko ngā manu.